Ирхи хӑна. Пирӗн паянхи ирхи салам хӑни Чӑваш наци телевиденийӗн шеф-редакторӗ Елизавета Зайцева. Ырӑ ир сунатпӑр сана. Ырӑ ир. Ырӑ ир пулне те ырӑ ир хисеплӗ куракансем, радио итлекенсем. Хавас пуринпе те сирӗнпе пӗрле пулмашкӑн тавтапуҫ мана хӑнана чӗннӗшӗн, Алена, Вася. Вот, Лиза, сан ҫине пӑхатпӑр-ха. Пӑхатпӑр та мӗн тери черчен, илемлӗ чӑваш хӗр-пики эсӗ. Шеф-редактор должноҫӗ вара вӑл темле плетне унта темле ҫапла пысӑк, ҫапла пысӑк хырӑмпа сарлака ҫан-ҫурӑмлӑ арҫын вӑл шеф-редактор. Ҫапла куҫ умне курӑнать. Эсӗ вара черчен, чиперкке, хыткан. Йывӑр мар-и ҫак ӗҫ? Мӗнле чӑтатӑн-ха? Чӑтни мар ӗнтӗ, мӗнле калас, ҫӗр ҫинчи пур професси те яваплӑ, эп никама та тиркеместӗп. Ан тив вӑл ӗне сӑвакан пултӑр-и, вӑл тракторпа ӗҫлетӗр-и, вӑл ҫемҫе пукан ҫинче ларать-и, эп пурне те хисеплетӗп, мӗншӗн тесессӗн пур професси те ҫӗр ҫинче кирлӗ. Хам профессине те эпӗ ҫав пек ҫӳллӗ шайра чаплӑ тесе шутламастӑп, мӗншӗн тесен эпӗ ӗҫлеме килнӗ, ҫавна ман ӗҫри хамӑн ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫламалла, ӗҫлемелле. Ӗҫ кунӗ ман мӗнрен пуҫланать-ха, эпӗ ӗҫе килетӗп, ӗҫ графикне йӗркелетӗп чӑн малтанах, ку е вӑл корреспондент мӗн ӗҫлессине. Ҫав вӑхӑтрах пӑхатӑп, аха, Таня Раевская, сӑмахран, медицина темипе ытларах лайӑх ҫырма пултарать, ӑна ҫав темӑна пама пултаратӑп. Настя Лангина, сӑмахран, ҫамрӑксемпе ытларах ӗҫлеме пултарать, ӑна ҫамрӑксен темине паратӑп ӗнтӗ. Ҫав вӑхӑтрах кунӗпех тӗрӗслесе тӑратӑп корреспондентсем мӗн тунине, ӑҫта тухса кайнине, мӗнле съемкӑсенче ӗҫленине. Кун каҫа вара вӗсем сюжет пуҫтарса хатӗрлесе пӗтерсессӗн монтаж тусассӑн, паллах, эп хыпара эфира тухиччен ҫав сюжетсене пӑхса тухатӑп. Кунӗпех съемкӑсем, мӗнле калас, шӑнкӑравсем йышӑнатӑп ҫынсенчен, вӗсемпе калаҫатӑп. Мӗнле калас, кун каҫа тата пирӗн ятарлӑ журнал пур. Съемкӑсен графикӗ ятлӑ. Унта эпир кашни кунах ҫырса пыратпӑр ыран мӗн ӳкерессине, сӑмахран, тепӗр кун ӳкерессине. Палӑртса пыратпӑр. Пирӗн, сӑмахран, утӑ ҫурла уйӑхӗ валли съемкӑсене палӑртса хунӑ ӗнтӗ, пӗр-икӗ уйӑх маларах. Апла пулсан ман тӑван яла ҫитме вӑхӑт пулмасть ӗнтӗ халь. Мӗнле эпир кашни районах, кашни яланах ҫитме тӑрӑшатпӑр. Пур-пӗрех ҫитетӗр ҫапла интереслӗ, паллӑ событи пулсан, паллах ӗнтӗ кайса куратӑр. Паллах, Телекуракансене пурне те паллаштаратӑр. Ҫапла. Вот, Лиза, сан ӗҫ чӑннипех те яваплӑ. Эс ытти хӑвӑр коллективри ҫынсемпе час-часах хутшӑнатӑн. Хирӗҫ килетӗр-и? Вӑрҫӑнатӑр, ун пекки пулать. Йывӑрлӑхсем пур-и чӑнах? Йывӑрлӑхсем мӗнле калас ҫук пирӗн йывӑрлӑхсем. Пирӗн хирӗҫме вӑхӑт ҫук. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ӗҫлемелле, пирӗн эфира кӑларӑма кӑлармалла, пирӗн чӑн малтанах вӑл паха пулмалла кӑларӑм, ҫавӑнпа та пирӗн хирӗҫме ҫук. Кунта чӑн малтанах пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени, туслӑ пулни пӗрремӗш вырӑн йышӑнать тесе шутлатӑп. Туслӑхра вӑй, мӗнле калаҫҫӗ чӑвашсем. Ахальтен мар, чӑнах та эпир ҫамрӑк пулсассӑн та Чӑваш Ен Чӑваш наци телерадиокомпанийӗ апла пулин те пысӑк утӑмсем тӑвать. Ахальтен мар ӗнтӗ, апла пулсассӑн туслӑ пурӑнаҫҫӗ унта. Туслӑ пурӑнатпӑр эпир. Юрать. Вот Лиза хӑвӑн пирки ытларах каласа кӑтарт-ха пире. Эсӗ вара телевидение еплерех лекнӗ-ха? Мӗнлерех лекнӗ ку, мӗнле калас, ачаранах тӗвӗленнӗ ӗмӗт пур тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ача чухнех манӑн питӗ журналист пулас килетчӗ. Эпӗ килте аттепе анне ӗҫе тухса кайсассӑнах, шӑллӑм ҫтовсан тухса кайсассӑнах лараттӑмччӗ те сӗтел умне хама ҫав федерал каналти ертсе пыракан пек туйса, темле ҫавӑн пек хавхаланса пӗччен калаҫса лараттӑмччӗ. Апла пулсассӑн сан ӗмӗтӳ пурнӑҫланнӑ? Пурнӑҫланнӑ тесе шутлатӑп. Анчах та ак халь Чӑваш наци радио телерадиокомпанирен кайса пӗр-пӗр пӗрремӗш канала каяс кӑмӑл пур-и? Ҫук, эп хам питӗ, хамӑн тӑван чӗлхене питӗ юрататӑп, хамӑн чӑваш ҫӗрне пӑрахса хӑвараймастӑп. Пирӗн пек телеканал урӑх ҫук ҫапла вӗт. Ҫук, эпӗ хамӑн мӗнле калас, ҫакӑнта эпӗ ӳснӗ, ҫара уран чупса ҫӳренӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ мӗнле калас, хамӑн тӑвансене, хамӑн юлташсене, хамӑн коллектива пӑрахса хӑварма пултараймастӑп. Мӗншӗн тесессӗн эпир вӗсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлетпӗр, пӗр-пӗрне пулӑшса пыратпӑр. Вӗсене пӑрахса хӑварма пултараймастӑп, вӗсемсӗр пурӑнаймастӑп, сывлаймастӑп. Вӗсем мана пурӑнма хавхалантарса пыраҫҫӗ. Сана вара еплерех йышӑнаҫҫӗ ыттисем? Тӗслӗхрен, эс кампа та пулин паллашатӑн та, калатӑн, эп телевиденинче ӗҫлетӗп тесе. Вот ҫынсен еплерех? Реакци мӗнлерех пӑхаҫҫӗ вӗсем сан ҫине? Эсӗ телевидение мӗнле лекнӗ ара теҫҫӗ пӗрремӗш ыйту. Эсӗ ровно вара питӗ нумай укҫа ӗҫлесе илетӗр пуль теҫҫӗ. Тепӗр ыйту. Ак мӗн интереслентерет паянхи кун телекуравҫӑсене иккен. Телевиденире ӗҫлекен ҫын миҫе? Тенкӗ ӗҫлесе илет. Ытларах ҫав кӑсӑклантарать ҫынсене. Нумай мар. Ку ман питӗ, эпӗ питӗ юратмастӑп ҫак ыйтӑва, эсӗ миҫе тенкӗ ӗҫлесе илетӗн. Ага. Темшӗн ҫавна час-часах параҫҫӗ ҫак ыйтӑва. Ну, мӗн Мӗн кӑсӑклантарать ҫавна ыйтаҫҫӗ, паллах. Пирӗн шел пулин те паян вӑхӑчӗ сахалрах. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн марафона малалла тӑсакансем пур. Лиза, эпир сана пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн пата паян ир-ирех килнӗшӗн хӑнана. Сана кӑштах ӗҫрен те эпир пӑртӑмӑр пулӗ паян ир-ирех. Мар, тавтапуҫ эпӗ. Нимех те мар эс ӗнерех палӑртса хунӑ ҫапла вӗт. Ӗнерех палӑртса хунӑ. Паян ирех 5 сехетре тӑрса, 5 сехетре тӑтӑм сирӗн пата килмешкӗн. Питӗ тӗлӗнетӗп сиртен эсир мӗнле ҫав пек ирхине тӑрса кашни ир ертсе пыратӑр ҫак передачӑна. Тавтапуҫ сире. Малашне те ӑнӑҫу сунатӑп, мӗнле калас. Тавтапуҫ пире ҫакӑн пек савӑнтарса хитре илемлӗ кӑларӑм йӗркеленӗшӗн. Сана та пысӑк тав. Ҫапла сана та паллах эпир ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ну, мӗнех, туссем, эпир вара телекуравсемпе майӗпен сывпуллашатпӑр. Радио итлекенсемпе вара сывпуллашмастпӑр. Сакӑр сехетре тӑван радио хумӗсем ҫинче малаллах калаҫӑпӑр-ха. Пирӗн марафона вара Анна Голицынӑпа Максим Попов тӑсаҫҫӗ. Сире вара илемлӗ юрӑпа савӑнтаратпӑр.